Хваттерти ваннӑйсенче нӳрӗк, ҫунӑ япаласемпе ал шӑллисене те типӗтме май ҫук. Ӑшӑ пӑрӑхӗ кирлӗ пек ӗҫлеменнипе тӗп хулари Гоголь урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫапла нумай ҫул нушаланаҫҫӗ. Тӗрӗслӗх шыраса тупайманнипе вӗсем ку ыйтупа пирӗн телерадиокомпанине ҫитрӗҫ. 32 ҫул каялла хута янӑ кирпӗч ҫурт тул енчен пӑхсан чиперех курӑнать. Шалта вара пӗтӗмпех юхӑннӑ, каласа кӑтартаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Вӗсене Южный управляющи компани тивӗҫе кирлӗ пек пурнӑҫламанни пӑшӑрхантарать. Почта ящикӗсене ҫӗннисем никак ҫакса памаҫҫӗ. Унта лестничный площадка ҫинче халь растворпа туса карӗҫ. Эп ӑна кайса каларӑм, неужели ҫанта плитасем лартма ҫук-ка? Миҫе ҫын кунта урине хуҫнӑ-ши уже терӗм. Эпир ӑна пӗлетпӗр, что унта яма-мӗн, а унта ведь пирӗн лампочкӑсем до сих пор пирӗн этажра вообще ҫунмаҫҫӗ. Тухан унта ӑҫта пырса кӗрен, пӗлместӗн. Центральный квартира пирки пирӗн квартирта сывлама ҫук пачӗ, седьмой этажра. И ыттисем калаҫҫӗ, хӗрринчи квартирсем питӗ сиввӗ теҫ. Тепло регулятор лартса Чтобы пӗтӗм енне пӗр пек ӑшӑ кайса, чтоб пирӗн ҫамик пӑчӑпа пӑчӑхса уҫӑ форточкӑпа урам ӑшӑтатпӑр эпир, в общем, тӗрӗссипе каласассӑн. Чи пӗлтерӗшли вара ваннӑйсенче ӑшӑ пӑрӑхӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Роза Борисенко, сӑмахран, ку пӳлӗме шыв тултарма тата алӑ ҫума кӑна кӗрсе ҫӳрет. Унччен унӑн кунта змеевик текен тимӗр пӑрӑх пулнӑ. Вӑл шӑтса юхнӑран ӑна улӑштарнӑ. Чӑн та, маҫтӑрсем пӗр тӳрӗ пластик пӑрӑх ҫеҫ лартса панӑ. Ҫитменнине унта ӑшӑ шыв та пымасть. Унтанпа сивӗ пулнӑран ҫӑвӑнмасӑрах пурӑнатӑп, тет хваттер хуҫи. Нина Карповӑн та нуши ҫакнашкалах. Нина Васильевна ҫак хваттере 5 ҫул каялла куҫнӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ӑшӑ пӑрӑхӗсем ун чухнех ӗҫлемен. Ҫынсем тӗрлӗ инстанцине ҫитнӗ пулин те лару-тӑру улшӑнман. Пӑрӑхсем паянхи кун та сивӗ. Ҫуртра шывпа тивӗҫтерекен тӗп пӑрӑх та начар. Ҫавна пула Нина Карповӑпа кӳршӗлле пурӑнакан Татьяна Таманова хваттерне ҫӳлти хутран кӑҫал икӗ хут шыв аннӑ. Кӑткӑс ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе эпир Южный пӗрлешӗве ҫитрӗмӗр. Унта Гоголь урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакансен нуши пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсен сӑмахӗпе, ку пӳрте кӑҫалхи тӗп юсав программине кӗртмен. Ваннӑй пӑрӑхӗнче циркуляци ҫуккишӗн вара пурӑнакансем хӑйсем айӑплӑ. Пиллӗкмӗш октябрьте 2018 ҫулта тата 414 квартира жаловаться тунипе эпир тепӗр хут тухрӑмӑр обращенипе. Тухса тӗрӗслерӗмӗр, акт составить турӑмӑр 414 квартирпа 614 квартира хӑпарса, анчах та вӗсем пире кӗртмерӗҫ. Никам та алӑк та уҫса паракан пулмарӗ, тӗрӗслеме пултараймарӑмӑр. Циркуляци мӗншӗн ҫук ӗнтӗ? Циркуляци пулма пултарать, может засор, может трубине каснӑ пулма пултарать. Ку ҫуртри ваннӑйсенче ӑшӑ ҫуккипе Калинин район прокуратури те кӑсӑкланнӑ. Гоголь урамӗнчи пиллӗкмӗш ҫуртра пурӑнакансем халиччен прокуратурӑна алшӑлли пӑрӑхӗсем ӗҫлемен пирки заявленипе тухман. Паянхи сигнал пирки ку палӑртнӑ ыйтупа прокуратура тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерӗ. Тӗрӗслев ӗҫӗсем хыҫҫӑн результачӗсене пӑхса кирлӗ йышӑну йышӑнӑпӑр. Нушана вӗҫне ҫити татса пама ҫынсене пӗр чӗлхе тупни ҫеҫ пулӑшӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн тин лав вырӑнтан тапранӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Екатерина Янгалакова.